Halo, assalamualaikum. Jumpa kembali dengan Pijet dan Bekam Ali Munir. Di sini saya akan menangani seorang anak kecil, di mana dia kondisinya badannya lagi panas, meriang, batuk, dan lagi kondisinya agak loyo, mungkin ya kurang istirahat juga. Sebaiknya kita tanyakan dulu pada yang bersangkutan. Halo, assalamualaikum. Namanya siapa, Dek? Tasya Tasya, iya. Sekolahnya di mana? di Musa Di Musa. Kelas berapa, Dek? kelas 1. Kelas 1, iya. Ini adik sakitnya apa? Panas, pilek, batuk. Dilihat kamera, panas, pilek, batuk. Oh iya, jadi ya, sekarang badannya batuk, ya. Mau dipijat, adik? Iya. Mau ya, nggih. Nggak sakit kok, nggih? Nggak, oke. Sekarang posisinya mengkurap. Oke, pemirsa, kita awali dulu dengan pemijatan kaki, di mana pemijatan kaki ini fungsinya untuk menurunkan panas dan badan yang meriang. Jadi posisinya kita ambil dulu di posisi kaki sebelah dalam. Nah, ini. Jadi kalau untuk menurun panas di daerah sini, pemirsa, mungkin punya anak ya di bawah 5 tahun atau apa ya, kalau untuk posisi badannya panas di areal ini. Nah, ini fungsinya untuk menurunkan panas. Kalau ini untuk lelahnya, kadang-kadang anak-anak ini seusia ya dia itu aktif, jadi aktivitasnya itu ya dia tuh nggak mau berhenti, kadang-kadang itu main lari-lari, loncat-loncat. Nah, ini capeknya di sini, pemirsa. Ini tempat untuk menurunkan panas di daerah antara di sebelah tulang. Ya, untuk peregangan, sekedar untuk peregangan ini aja, lemes aja, lemes aja, Dek, lemes aja. Yang satu sekarang. Sekarang kita lanjutkan pada posisi punggungnya. Oke, ini punggungnya. Coba posisiin, Dek. Oke, diam ya. Pegang. Nah, ini posisinya untuk arah batuk di daerah sini, pemirsa. Nah, ini sudah ada batuk juga. Biasanya kadang-kadang anak-anak segini aktif ya. Tangannya
sekali. Sakit dek enggak? Enggak, bilang dong. Sakit enggak? Enggak. Enggak. Nyaman? Ya. Iya. Oh, itu pintar sekali. Nah, ini belikatnya pemirsa. Kita maju juga dia gimana juga. Belikat yang kedua ini. Wah, ini nyaman sekali nih. Mantap ya deh. Tangannya gini adik. Kuatin tinggal di sana. Gak kan pemirsa, jadi supaya dia punya dada itu biar nggak sakit ya. Coba gini aja. Buat diam aja. Pegang aja. Terus masuk buat. Terus. Nah, ini fungsinya untuk supaya dia punya. Lagi. Kuat. Nah, coba. Ya, lagi. Satu lagi. Dari depan ya. Satu kali lagi. Ya. Gini. Break dulu. Untuk sesi selanjutnya pemirsa, kita tutup wajah atau fasel, di mana dia itu supaya dia punya kepala nggak gampang pusing gitu. Jadi biasanya juga pusing karena pileknya itu ya. Jadi, Oke, sekarang duduk. Posisi mundur lagi. Gak maju.
kita tanyakan pada yang bersangkutan. Ya. Gimana Dek? Sudah habis dipijit tadi rasanya gimana Dek? Enak. Enak. Enak ya. Jadi sudah nggak lagi capek. Enggak. Badannya nyaman ya. Iya. Oke pemirsa, sampai di sini dulu konten kami yaitu pijat anak. Mudah-mudahan di sini ada guna untuk para ibu yang punya anak, dan sampai jumpa pada lain episode. Sampai jumpa. Dah.